Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yawmal fathi la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyyatun wa idastunfirtum famfiru. Sadaqah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man ihtada bi huda wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu yang mengumpulkan kita di tempat ini, di tempat yang terbaik di muka bumi, yang termulia di muka bumi, yang terindah dan teragung di muka bumi, dan juga indah serta agungnya di sisi Allah Subhanahu wa taala di hadapan baginda Hadrat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kenikmatan kita yang Allah Subhanahu wa taala tambahkan setiap hari, setiap saat duduknya kita di majlis yang mulia seperti ini, kita memohon kepada Allah taala nikmat batiniyah, rohaniyah yang kita rasakan di majlis yang mulia macam ini, khususnya nanti kedatangan guru kita yang mulia Sayyidil Imam Al-Arif Billah Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Mudah-mudahan Allah taala tambahkan nikmat ibadah kita dengan kita setelah memandang wajah beliau, setelah duduk bersimpu di hadapan beliau yang lebih mulia daripada kita beribadah 70 tahun, lebih baik daripada kita ibadah 70 tahun. Satu kali kita duduk di hadapan seorang waliyullah, seorang saleh min salihin, lebih utama dan lebih baik daripada bahkan kita beribadah kepada Allah sampai badan kita ini terpotong-potong, sebagaimana dijelaskan di sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka persiapkan hati nurani kita, persiapkan pandangan serta pendengaran kita ketika akan menghadiri majelis-majelis beliau nanti, baik di acara Haul Imam Hafil Wujud maupun di acara di Monas malam Selasa yang akan datang ini. Apa persiapan kita? Bagaimana persiapan hati, husnuzan kita kepada seorang waliullah, adab kita kepada seorang waliullah, ta'zim kita kepada seorang waliullah, bukan hanya sekedar memandang. Kalau hanya sekedar memandang, Abu Jahal pun memandang Rasulullah. Uqbah bin Abi Mu'ayyid, As bin Wa'il, Walid bin Mughirah pun mereka yang pernah melihat wajahnya Nabi Muhammad. Tetapi bagaimana Sayyidina Abu Bakar, bagaimana memandangnya Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dan sahabat-sahabat yang lainnya, penuh dengan adab, penuh dengan husnuzan, penuh dengan ta'zim, dan berharap kepada Allah taala turunnya anugerah yang besar, karunia yang indah, yang luar biasa yang kita harapkan kepada Allah ketika duduk dan melihat seorang daripada kekasihnya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Maka dengan duduknya kita, hadirnya kita di majlis,
di Masjid Al-Munawwar ini setiap malam Selasa kita berharap bertambah nikmat Islam dan iman kita, bertambah lagi dia kenikmatan, nikmatnya kita duduk di masjid, nikmatnya i'tikaf, nikmatnya membaca Al-Quran, nikmatnya silaturahim, nikmatnya birrul walidain, nikmat daripada kita mengamalkan ibadah-ibadah serta amal saleh yang lainnya. Allahumma kama an'amta 'alaina bil Islam fazidna minhu wa kama an'amta 'alaina bil iman fazidna minhu wa kama an'amta 'alaina bil afiyah fazidna minha. Ya Rabb, tambahkan nikmat Islam kami, tambahkan nikmat iman kami, tambahkan nikmat afiyah kami ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita berkumpul di Masjidil Munawwar dalam majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bahasan kitab Risalah Al-Jami'ah yang disusun oleh Imam Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Zaid Al-Habsyi, menceritakan tentang kewajiban kita beriman dengan kitab-kitab Allah dan bahwasanya Al-Quran adalah kitab, salah satu kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran tersebut Allah taala berfirman, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami yang menurunkan Al-Quran, dan Allah taala menamakan Al-Quran sebagai Al-Dzikr. Wa inna lahu lahafizun, dan kami yang akan menjaga Al-Quran tersebut. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliaulah yang menyampaikan, diutus oleh Allah taala untuk menyampaikan Al-Quran tersebut. Inna nahnu nazzalna 'alaika Inna nahnu nazzalna 'alaika inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kita yang menurunkan Al-Quran tersebut dan kita yang akan menjaganya. Dan Allah Subhanahu wa taala menamakan daripada Al-Quran tersebut al-qaulul tsaqil, qaulan tsaqila, perkataan atau firman yang sangat berat tersebut. Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Seandainya kami turunkan Al-Quran ini terhadap gunung, maka gunung tersebut, kau akan menyaksikan gunung tersebut akan menjadi khusyuk, patuh taat kepada Allah Subhanahu wa taala, khusyuk kepada Allah min khasyatillah, karena takutnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam di yaumil fajr, di yaum Arafah, di hajjatul wada', di hari Arafah, di hari Jumat, beliau berada di atas untanya dan menerima firman Allah Subhanahu wa taala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan." Sahabat mengatakan, sungguh kami menyaksikan ketika turun wahyu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang Rasul di atas untanya, hingga kening Rasulullah berkeringat dari beratnya wahyu yang beliau terima tersebut, hingga unta yang kuat itu tidak mampu menampung beban wahyu yang dipikul oleh Rasulullah, maka unta itu pun terduduk. Saking beratnya beban wahyu yang dipikul oleh Nabi Muhammad. Unta nggak kuat, gunung tidak kuat, tetapi Nabi Muhammad mampu memikul daripada wahyu tersebut sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima daripada perintah Al-Quran tersebut dalam periode 23 tahun. 13 tahun semasa beliau di Makkah, 10 tahun semasa beliau di Madinah. Selama 23 tahun tersebut turun Al-Quran sedikit demi sedikit.
antara 5 ayat, kadang lebih, kadang kurang daripada 5 ayat tersebut selama 23 tahun hingga akhir ayat yang diturunkan oleh Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala Muhammad. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan umat agar mereka sekali-kali jangan pernah lepas daripada Al-Quran, harus senantiasa selalu melazimkan Al-Quran. Man ja'ala Al-Quran amanah, kata Nabi Muhammad, qadahu ilal jannah, wa man ja'ala Al-Quran wara'ah sabahu ilan nar. Barang siapa yang meletakkan Al-Quran di hadapannya dia sebagai pedoman, sebagai teladan, sebagai tuntunan yang dia ikuti, maka Quran tersebut akan membawa dia, akan memimpin dia ke surga Allah Ta'ala. Namun yang meletakkan Quran di belakangnya, maka dia akan disetir, dicurahin, didorong dalam api neraka. Waliyadzubillah min dzalik. Nah, karena jadikan Al-Quran senantiasa di depan kita untuk kita contoh, untuk kita jadikan tuntunan, untuk kita ikuti daripada Al-Quran tersebut, dan kita lazimkan pembacaannya serta merenungi makna yang terkandung di dalamnya. Para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para tabi'in, mereka melihat Al-Quran bukan hanya sekedar tulisan, bacaan begitu saja, tetapi mereka melihat Al-Quran adalah surat yang Allah Ta'ala kirim untuk mereka. Ini surat dari Allah, pesan dari Allah untuk saya. Siapa yang membawa pesan tersebut? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga di antaranya adalah Ikrimah bin Abi Jahal, ayahnya Abu Jahal, tapi beliau Ikrimah masuk Islam, dan juga wahasul Islam. Islamnya sangat bagus sekali, sangat patuh, sangat taat, dan dia banyak merenung dan membaca Al-Quran. Itu tatkala dia sudah memegang mushaf di hadapan beliau, kemudian baru dia mau membaca Al-Quran, seringkali beliau menangis, dan histeris dia menjerit berkata, kalam Rabbi, kalam Rabbi, kalam Rabbi. Terkadang sampai pingsan, saking histeris. Ini firman Tuhanku, ini pesan Tuhanku. Wah, kata dia ulang-ulang kalimat yang demikian tersebut. Rabi' bin Haytham disebutkan bahwasanya beliau pun juga kalau sudah memegang Al-Quran, beliau pun seringkali baru membaca Al-Quran, dia menjerit kalam Rabbi, kalam Rabbi, kalam Rabbi. Ini firman Tuhanku, ini pesan Tuhanku, surat Tuhanku untukku. Wah, hingga Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabi yang mana Rabi' bin Haytham banyak dekat kepada Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud sahibul Quran. Itu Ibn Mas'ud berkata kepada Rabi' bin Haytham, "Law ra'aka Rasulullah la fariha min khusyu'ik." Kalau Nabi sempat berjumpa dengan engkau, maka Nabi akan gembira melihat khusyukmu yang demikian kuat ini. Rabi' bin Haytham ini saking khusyuknya itu lebih banyak pandangannya ke bawah daripada ke atas. Sehingga kalau dia datang ke rumahnya Abdullah bin Mas'ud, itu pembantunya Ibn Mas'ud bilang, tuh ada temanmu yang buta depan pintu. Padahal nggak buta, tapi saking banyak pandangannya ke bawah hingga tampak seperti memejamkan matanya. Rabi' bin Haytham radhiyallahu anhu. Dan satu kali beliau jalan ke pasar, ngelihat tukang las, tukang besi lagi memanaskan besinya dengan api. Maka ketika lihat itu, dia ingat api neraka, dia pingsan di bawah rumahnya. Ada dalam muttasil bil Quran, hati yang selalu terhubung dengan Al-Quran. Wasahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meneladani Nabi Muhammad. Wa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kalau udah baca Quran, beliau menikmati, merasakan kelezatan. Beliau merenungi makna yang terkandung di dalamnya, tidak kenyang di dalam membaca Al-Quran. Sampai diriwayatkan satu sahabat mau ikut tahajud bersama Nabi Muhammad. Nabi dalam tahajudnya, kalau sholatnya Rasulullah itu sholatnya Nabi Muhammad tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek, pas sholatnya Nabi. Tapi kalau udah berjamaah dia jadi imam. Tapi kalau beliau tahajud sendiri, beliau sholat sesukanya. Ju'ilat qurratu 'aini fi shalah, kata Nabi. Allah Ta'ala jadikan hiburan saya itu kenikmatan, kelezatan di dalam sholat. Tatkala saya sholat, itu hiburannya Nabi. Kalau udah sumpah, sedih, hiburannya itu dalam sholat. Nabi bilang, Nabi bilang, alih Nabi ya Bilal, hibur kita dengan ajakan sholat pada Bilal.
Terus Nabi Muhammad kalau udah tahajud dia baca Al-Quran asyik sampai lupa duduk. Itu sahabat ikut sholat tahajud bersama Nabi mengambil berkah dari Rasulullah dari sholatnya Nabi Muhammad. Nabi baca habis Fatihah, baca surat Al-Baqarah. Misalnya kita paling 100 ayat begitu rukuk. Enggak tahunya habis 100 ayat lanjut 200 ayat. Paling habis ini rukuk, enggak tahunya selesai Al-Baqarah lanjut buka membaca daripada surat Al-Imran. Selepas surat Al-Imran bukannya rukuk, lanjut lagi baca surat An-Nisa. Setelah An-Nisa lanjut lagi baca surat Al-Maidah. Masya Allah, itu udah 6 juz lebih baru beliau rukuk. Rukuknya hampir mendekati berdirinya yang tadi. Itu baru rakaat pertama. Belum rakaat kedua, belum rakaat ketiga. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran bukan hanya depan orang, tapi ketika beliau tahajud, beliau baca, beliau renungi, beliau nikmati apa yang ada di dalamnya. Kemudian dan beliau suka mendengar Al-Quran dari orang lain. Sehingga pernah satu kali beliau berkata kepada Abdullah bin Mas'ud, "Ya Abdullah, coba agri alaihi Quran, bacakan Quran kepada saya." Ibn Mas'ud berkata, "Aqra'u 'alaika wa 'alaika unzil." Masa iya saya bacakan Quran terhadap dirimu sedangkan Al-Quran itu turunnya pertama kali kepada engkau. Maka Rasulullah urid an asma' min ghairi. Aku ingin dengar dari orang lain. Maka dibaca oleh Abdullah bin Mas'ud. Wa Abdullah bin Mas'ud ini kalau udah baca Al-Quran, Rasulullah bilang, "Man arada an yaqra al-Quran fariyan kama unzil, falyaqra ala qira'ah ibni ummi Abd." Barang siapa yang ingin membaca Al-Quran dalam keadaan itu Quran masih segar seperti ikan baru keluar dari lautan, tari masih segar baru dipetik. Sebagaimana baru diturunkan, baca seperti bacaannya Ibnu Ummi Abd, yakni Abdullah bin Mas'ud. Dia merupakan sahabat aqrabus sahabat wa aqrabuhum samtan bi Rasulillah. Salah seorang sahabat yang paling ahli dalam qiraah dalam Al-Quran dan juga yang paling mirip gerak-geriknya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dibacakan Al-Quran terhadap Rasulullah dan Rasul mendengar menyimak daripada surat An-Nisa yang dibacakan oleh Abdullah bin Mas'ud hingga akhirnya sampai kepada firman Allah Ta'ala yang berbunyi, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida." Abdullah bin Mas'ud bilang, waktu saya sampai kepada ucapan ini, saya melirik ke arah Rasulullah, saya lihat matanya basah mengalir pipinya dengan air mata. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali selepas di tengah malam dalam diskusi di rumahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq di Madinah bersama Sayyidina Umar bin Khattab. Kemudian Nabi mau pulang ke rumahnya diantar oleh Sayyidina Abu Bakar, diantar oleh Sayyidina Umar dan beberapa sahabat lainnya. Ini udah tengah malam, udah lewat tengah malam. Maka ketika sampai dekat rumahnya Nabi di masjid, dengar ada orang lagi ngaji. Diintip oleh Rasulullah, siapa yang lagi ngaji? Abdullah bin Mas'ud sedang baca Al-Quran. Maka Rasulullah dibalik di belakang tanpa disadari oleh Abdullah bin Mas'ud mendengarkan bacaan Abdullah bin Mas'ud. Dia dengar berdiri, berikut sahabat yang lain semuanya diam mendengarkan bacaan Abdullah bin Mas'ud sampai tuntas bacaan yang demikian lezat tersebut dan dinikmati oleh Rasulullah dan para sahabat. Hingga sudah selesai bin Mas'ud doa Abdullah bin Mas'ud. Maka Rasul berkata kepada Ibn Mas'ud tanpa dia sadari, "Ud'u faqad ustajib lak, ud'u faqad ustajib lak, ud'u faqad ustajib lak." Doalah wahai Ibn Mas'ud, sungguh telah dikabulkan doa Allah. Doa telah dikabulkan doa Allah sampai 3 kali. Abdullah bin Mas'ud tidak tahu kalau Nabi menguping bacaannya. Hingga keesokan harinya diberitakan, Sayyidina Umar bilang, "Habis subuh saya mau berikan kabar gembiranya kepada Abdullah bin Mas'ud." Enggak tahunya baru saya mau ketemu Abdullah bin Mas'ud, dia udah tahu dengan kabar dari mana? Dari Abu Bakar Siddiq. Kapan nyampe Abu Bakar kepada dia? Kita kejadian sebelum subuh. Nah ini habis subuh saya samperin, dia udah tahu dari Abu Bakar. Sungguh tidaklah saya, kata Umar bin Khattab, saya tidak berlomba-lomba dalam kebaikan dengan Abu Bakar Siddiq, melainkan pasti dia yang menang duluan dan saya kalah mulu dengan dia. Radhiyallahu anhu ma'an ashab Rasulillah ajma'in. Oh, Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu pun juga beliau kalau udah baca Al-Quran itu beliau kan rajul la yamlik nafsahu wa la yamlik ainahu. Itu enggak bisa menjaga matanya, itu kalau dibaca Al-Quran pasti nangis.
Sampai ketika di Mekah, beliau dilarang, udah ente jangan sholat, jangan ngaji di luar. Dalam rumah, ya saya di rumah. Akhirnya dia dilarang untuk ngaji atau sholat di luar, di rumahnya saja dia. Itu di halaman rumahnya, udah dia jadikan masjid, dia sholat di situ, dia ngaji di situ. Itu kalau udah ngaji, air mata berlinang, suaranya itu sendu, penuh dengan khusyuk. Sampai tetangga-tetangga yang musyrikin muping mau dengar bacaannya beliau. Orang musyrikin tak senang dengan kejadian tersebut, sampai nggak boleh lagi, harus masuk dalam rumah, nggak boleh keluar. Diteror, saya ini Allah Rasulullah. Dan beliau radhiyallahu anhu itu satu kali tatkala Rasulullah sakit keras di akhir hayatnya Nabi, Rasul bilang, "Mulu Abu Bakar, fal yusalli bin nas." Perintahkan Abu Bakar untuk salat, mimpin salat. Maka Siti Aisyah tadi, "Ya Rasulullah, inna Abu Bakar rajulun bakka." Dia adalah seorang laki-laki yang selalu menangis kalau dibaca Al-Quran. Kalau udah sholat, ya, apalagi mewakili tahu sebagai imam, dia nggak bakalan mau, dia bakalan menangis. Tapi Rasul tetap muru Abu Bakar fal yusalli bin nas. Radhiyallahu anhu. Wa Sayyidina Umar bin Khattab itu sering kali beliau kalau dibaca Al-Quran, dia tahajud malam ataupun ketika mimpin sholat subuh dia baca Al-Quran, itu tangisannya beliau ketika mimpin sholat sampai terdengar oleh shaf yang paling belakang. Semasjid bisa ikut nangis kalau dengar dia baca Al-Quran. Dan terkadang kalau dia sholat malam tahajud dia baca Al-Quran, itu saking khusyuknya diulang-ulang ayat sampai subuh. Bahkan bukan itu saja, saking khusyuknya dia mengulang-ulang ayat, menangis histeris sampai jatuh. Terkadang tuh sampai jatuhnya dia sakit baca Al-Quran, itu kemudian juga terlalu khusyuknya sampai dia sakit, tidak bisa ngapa-ngapain, dijenguk oleh orang. Kapan kita membaca Al-Quran sampai sakit? Sampai seperti ini. Al-Quran memberikan pengaruh sedemikian mendalam terhadap sahabat Rasulullah. Sama yang mereka baca sama yang kita baca sama. Fatihahnya sama, Al-Baqarahnya sama, Al-Kahfinya sama, Juz Ammanya sama, itu sama semuanya. Tapi kenapa pengaruh yang diberikan Al-Quran terhadap sahabat tabi'in dengan kita beda jauh? Sayyidina Utsman bin Affan itu beliau kalau baca Al-Quran tidak bosan. Dia sampai itu punya hataman Quran yang 1 minggu sekali dia hatam. Yang Kamis dia hataman Quran. Itu tertib subuh yang diatur di sana di Hadramaut, itu menghatamkan Al-Quran dalam 7 hari, itu adalah daripada warisan Sayyidina Utsman bin Affan yang dihidupkan kembali oleh para ulama, termasuk adalah Syekh Salim Al-Khafani di Tarim. Walhasil Sayyidina Utsman bin Affan itu ada punya tertib hataman Quran yang seminggu sekali dia hatam. Terus ada wiridnya lain lagi yang dihatamin Quran 3 hari sekali. Ada lagi satu khusus amalan dia untuk Al-Quran. Ini amalan dia Al-Quran semuanya. Yang dia baca Al-Quran itu dia tutup sholat tahajudnya dengan 1 rakaat, dia baca Al-Quran dari awal sampai khatam dalam 1 rakaat. Sampai teman-temannya beliau itu heran, ini Sayyidina Utsman doyan banget dengan Al-Quran. Hingga Sayyidina Utsman berkata, "Lau tahurat qulubuna lama syari'at an tilawatil Quran." Kalau hati kita sudah bersih, maka hati ini tidak akan bosan di dalam membaca Al-Quran. Tapi kata Imam Ali bin Abdullah bin Syihabuddin, dia bilang, "Fi qulubina syayatin." Nanti bisa bagi tilawatil Quran dan dulu masjid sama seperti ucapan yang dikatakan oleh Imam Muhaddad. Ini di hatinya kita ini ada setan yang tinggal di situ. Buktinya apa? Kalau kita baca Quran bawaannya sumpah. Kalau kita baca Quran lama-lama bawaannya sumpah. Duduk lama-lama di masjid bawaannya tidak betah hanya. Udah ganti posisi kaki kesemutan sampai berkali-kali. La ilaha illallah. Wa sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dia bilang, kalau saya mau berbicara tentang makna tafsir Bismillahirrahmanirrahim la awqaftu 70 ta'iman. Kalau saya mau bicara tentang makna yang terkandung dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim, saya akan penuhi 70 ekor unta semuanya dengan kitab yang isinya makna dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhu. Itu orang-orang pada nanya kepada Imam Ali bin Abi Thalib, "Hal khusustum bi syai'in dunana?" Apakah kalian ahli bait dikhususkan dengan sesuatu yang kita enggak punya?
yang ditinggalkan oleh Rasulullah buat saya, buat kalian sama. Illa fahmun yu'ta hadna fi kitabillah. Kecuali ada suatu pemahaman yang Allah Ta'ala berikan kepada ahli bait di dalam memahami Al-Quran lebih mendalam daripada yang lain. Hingga Imam Ali Zainal Abidin dalam merenung Al-Quran, dalam sholatnya sampai 1000 rakaat, dia lakoni kuat, dia merasakan kelezatan. Imam Ja'far Shadiq, Imam Muhammad Al-Baqir, begitu. Dan juga Imam Musa Al-Qadhi, Imam Ali Al-Quraidi, terus Imam Muhammad bin Hasan Jamalullail, salah seorang ulama besar, wali besar dari keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahibul Allah. Hingga disebutkan tuh, beliau satu kali satu malam dia tahajud ngulang ayat yang berbunyi innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Orang yang beriman dan beramal saleh Ar-Rahman akan memberikan untuk mereka wudda, mawaddah, kasih sayang. Maka dia ulang ini ayat mulai dari habis isya sampai subuh. Tiap kali dia ulang, dia dapat pemahaman makna yang baru, terus tenggelam dalam makna daripada ayat-ayat tersebut. Diriwayatkan bahwa Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang itu ketika baca Bismillahirrahmanirrahim sampai diulang berkali-kali, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, memenuhi makna yang terkandung di dalamnya. Wah, kita apa sejarah kita dengan Al-Quran? Umar bin Khattab punya sejarah, punya kisah dengan Al-Quran. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq punya kisah pengalaman dengan Al-Quran. Sayyidina Utsman bin Affan punya pengalaman dengan Al-Quran. Sayyidina Ali punya pengalaman dengan Al-Quran. Ibnu Mas'ud punya pengalaman dengan Al-Quran. Tabi'in ada punya pengalaman dengan Al-Quran. Apa kisah kita dengan Al-Quran? Kita tinggalkan. Kapan terakhir kita menangis ketika baca Al-Quran? Kapan? Apa dalam sebulan ini hal itu terjadi? Kapan terakhir kita mengulang-ulang Al-Quran, satu ayat dari Al-Quran sampai 30 menit atau sampai 1 jam atau sampai subuh? Kapan terakhir hal itu kita lakukan? Kita renungi makna yang terkandung di dalamnya. Tidak. Kita mau ikut itu Al-Quran. Alhamdulillah. Qala Rasulullah inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Berkata Rasulullah, ini kaumku menjadikan Al-Quran ini diboikot daripada Al-Quran tersebut. Ulama-ulama yang terdahulu, mereka ulama besar, makin banyak ilmunya yang mereka dapat, itu semuanya mereka makin banyak tadarus Al-Qurannya, makin banyak renungan Al-Quran mereka. Dan kita harus punya target di dalam Al-Quran yang kita baca, kita renungin, kita amalkan, kita praktekkan, kita baca tadarus siang dan malam. Kalau Sayyidina Utsman seminggu sekali dia hatam, ada yang 3 hari, ada yang dalam satu malam 1 kali hatam Al-Quran. Nah, apa yang akan kita lakukan? Nggak bisa seminggu sekali hatam Al-Quran, atau nggak bisa 3 hari sekali. Sebulan sekali kita hatamkan Al-Quran, 1 hari 1 juz. Nggak bisa 1 hari 1 juz. Jadikan 1 hari setengah juz kita prioritaskan untuk Al-Quran. Nggak bisa sekaligus baca pagi 2 lembar, atau habis setiap habis sholat 5 waktu baca 1 lembar setengah atau 1 lembar. Itu dalam 5 kali sholat 5 waktu sudah dapat kita. Habis subuh 1 kali, habis 1 lembar, kemudian habis zuhur 1 lembar, habis asar 1 lembar, habis maghrib 1 lembar, habis isya 1 lembar, waktu tahajud baca 1 lembar, tuh udah 6 lembar. Kita baca daripada Al-Quran tersebut, renungin makna yang terkandung di dalamnya. Sebagaimana dahulu ulama-ulama terdahulu mereka melakukan hal-hal tersebut. Nah, karena ya saudara-saudara sekalian, sungguh banyaknya harta nggak bisa nolong kita, banyaknya masa nggak bisa nolong kita. Akan tetapi itu yang nemenin kita dalam kubur itu Al-Quran. Ada satu sahabat, dia datang kepada Rasulullah, saya habis tempuh perjalanan jauh. Semalam saya nginep di satu lapangan, nggak tahu di situ entah ada kuburan. Mungkin saya dengar kayak ada orang baca Al-Quran. Saya cari nggak ada orangnya. Saya telusuri itu suara, nggak tahu dia dari dalam tanah. Saya perhatikan di tanah kuburan. Saya dengar apa yang dia baca, nggak tahu surat apa. Maka saya datang ke sini mau tanya apa itu ya Rasulullah. Dia bilang bahwasanya gini orang dulu waktu hidupnya dia selalu tiap malam sebelum tidur baca surat Tabarak. Sekarang surat Tabarak yang nemenin dia di dalam Qurannya, yang membuat dia tentram, yang membuat dia nyaman. Rasul mengatakan surat Tabarak munjiyah min adzabil qabr.
Surat Tabarak menyelamatkan orang dari azab kubur. Mu'nisah yang memberikan kudus ketentraman di dalam kubur seseorang. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo mari kita baca Al-Quran, kita renungi apa yang ada di dalamnya. Itu Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullah, dia bilang, saya ketemu generasi di atas saya, generasinya sahabat, angkatannya Imam Ali bin Abi Thalib. Beliau ini ketemu sama Imam Ali bin Abi Thalib. Hasan Al-Basri bilang, saya ketemu generasi di atas saya. Itu mereka, di antara mereka yang kalau udah baca Al-Quran, malam dia baca Al-Quran satu ayat, itu bekasnya kelihatan. Waktu siang saya ketemu dia, lihat matanya itu sendu, bekas air mata, bengkak matanya karena banyak tangisan, nampak khusyuk. Ini orang, saya tahu semalam dia tahajud baca satu ayat. Kelihatan pengaruhnya dalam perbuatan dia, dalam wajah dia, dalam tutur kata dia. Kenapa? Ini adalah orang muttasil bil wahyi. Ini orang yang hatinya tuh punya konektivitas dengan wahyu Allah Ta'ala. Kelihatan dari wajahnya, dari kelakuannya. Itu kata Hasan Al-Basri, baca satu ayat, kelihatan hatinya di wajahnya, dalam kelakuannya, dalam akhlaknya. Tapi sekarang ini saya ketemu orang-orang zaman sekarang, generasi yang di bawah saya ketemu mereka, malam dia baca Al-Quran berjus-jus, akan tetapi siang nggak ada pengaruhnya, nggak kelihatan bekasnya, nggak kelihatan khusyuknya. Mana pengaruhnya Al-Quran dalam akhlak, dalam moral, dalam tutur kata, dalam perbuatan, dalam pandangan matanya? Nggak ada bekasnya sama sekali. Karenanya ayo kita tanamkan Al-Quran dalam keluarga kita, anak-anak kita. Jadikan rumah kita rumah Quran. Hati kita tuh selalu merenung makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Itu al-qalb alladzi laysa fihi al-Quran kal baitil kharib. Rumah yang hati yang di dalamnya enggak ada Al-Quran, enggak ada renungan Al-Quran, itu seperti rumah yang bobrok, yang udah hancur, yang udah tinggal puing aja. Maknurkan hati kita dengan Al-Quran. Al-bait, rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran, ya tara ahli sama kama tara an-nujum li ahli al-ard. Nampak terlihat oleh penghuni langit. Rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran itu kelihatan oleh penghuni langit. Itu seperti penghuni bumi melihat bintang yang bercahaya di langit. Dilihat rumah menyala, berarti di dalamnya dibaca Al-Quran. Terangi rumah kita dengan Al-Quran, terangi kuburan kita dengan Al-Quran. Jangan kita baca Al-Quran kalau udah masuk kubur, kalau udah mati baru baca Al-Quran. Dari sekarang kita isi dengan Al-Quran. Para syuyukhuna, para guru-guru kita, mereka adalah orang-orang yang selalu terhubung dengan Al-Quran. Itu disebutkan bahwasanya fahumul qaum, para ahli bait Rasul, fahumul qaum alladziina hudu wa bi fadlillahi qad su'inu wa li ghairillahi ma qasadu wa ma'al Qur'an fi garani. Mereka adalah para kaum yang dapat hidayah dari Allah, dan mereka akan mendapatkan keberuntungan dengan anugerah Allah. Mereka tidak punya tujuan kepada selain Allah, dan mereka senantiasa berjalan seiring dengan Al-Quran. Rasulullah bilang dalam hadis, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada. Aku tinggalkan untuk kalian itu dua hal. Kalau kalian berpegang teguh dengan dua hal ini, kalian tidak bakalan tersesat selama-lamanya. Jangan bingung. Dua hal aku tinggalkan. Apa? Yang pertama, kitabullah, kalam Allah, firman Allah Ta'ala, Al-Quran. Dan yang kedua, itrati ahlu baiti, keturunanku, ahlul baitku. Fa innahuma lan yatafarraqa. Al-Quran dan ahlul bait enggak bakalan berpisah selama-lamanya hatta yarida alaihil haud. Sampai besok datang di telaga, mereka enggak bakalan pernah terpisah daripada Al-Quran. Selalu berjalan seiring dengan Al-Quran. Makanya di antara ahlul bait yang tiap hari akan pulang satu kali. Al-Imam Nawawi menyebutkan ada di antara mereka yang sampai akan Quran 2 kali, 3 kali, bahkan 4 kali dalam sehari. Masya Allah, banyak di antara mereka. Bahkan Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Sagaf, gurunya kita, Ibnu Munzir, dan guru daripada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdul Rahman As-Sagaf. Itu disebutkan kalau beliau itu sesibuk-sibuknya dakwah beliau, sesibuk-sibuknya beliau, minimal hatam Quran seminggu sekali. Paling dikit hatam Quran seminggu sekali, sesibuk-sibuknya beliau.
seminggu sekali itu harus khatam Al-Quran, harus biasa sempatkan khatam Al-Quran. Dan selalu terhubung dengan Al-Quran. Kalau ada bicara tentang Al-Quran, khalas. Itu seperti menggali daripada lautan ilmu. Ala innahul bahrul muhit wa ghairuhu minal kutubi anhar tumaddu minal bahri. Imam Al-Haddad bilang Al-Quran itu ibarat samudra yang dalam, samudra yang luas yang dalam. Sedangkan daripada kitab-kitab lainnya, ilmu-ilmu yang lainnya itu hanyalah sebuah sungai yang mana itu diisi daripada lautan tersebut. Sumbernya adalah dari lautan itu semuanya. Maka di antara salah seorang yang punya hubungan kuat dengan Al-Quran adalah almarhum Al-Maghfurlah yang baru meninggal beberapa hari yang lalu, Imam Mufti Al-Allamah Habib Ali bin Muhammad bin Salim bin Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas, salah seorang ulama besar yang baru meninggal pas hari Tasu'a kemarin di Ramadan. Dia wafat, dia meninggal menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam usia lebih dari 100 tahun. Dan dia ini adalah salah seorang guru daripada Habib Umar dan juga guru daripada ulama-ulama yang ada di Hadramaut di masa sekarang ini. Dan dia adalah seorang sepuh yang satu umur dengan Habib Abdullah bin Ahmad As-Sittah rahimahullah rahmatullah. Dan insyaallah nanti kita mintakan untuk disolatkan dan juga sedikit kita bacakan tahlil untuk beliau dipimpin oleh Habib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Al-Quran adalah hiburan kita, ketentraman dalam batin kita, dijadikan kita orang yang mencintai Al-Quran, yang menikmati Al-Quran, yang dicintai oleh Al-Quran. Habib Ali punya satu doa. Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi itu beliau punya satu doa diajarkan oleh muridnya. Itu doanya ringkas kecil, Allahumma habibni ilal Quran wa habibil Quran ilayya. Allahumma habibni ilal Quran. Ya Allah, bikin saya nih habibni ilal Quran wa habibil Quran ilayya. Bikin saya disukai oleh Al-Quran dan jadikan Al-Quran itu dicintai oleh saya. Jadi saya disukai Al-Quran, orang disukai oleh saya. Habibni ilal Quran wa habibil Quran ilayya. Allahumma habibna ilal Quran wa habibil Quran ilayna wa ja'alna ahlul Quran warzuqna tadabbur wa tafahum ma'ani برحمتك يا ارحم الراحمين وجودك يا اجود الاجودين ويا اكرم الاكرمين ويا ذا القوة المتين ويا واهب المساكين اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. جميعا يا الله يا الله Kenapa Tuhan memberi musibah dan tidak memberi kepada musibah?
Engkau dan segala puji bagimu yang menghadirkan kami di malam mulia ini dalam kelompok zikir ini sebagai tamu rahmatmu, tamu pengampunanmu, tamu kelembutanmu, tamu kasih sayangmu yang kau telah berfirman di dalam Al-Qur'an, Inna Adam, Inna kama rajawtani wa ghafartani ghafartu laka wa rajawtani wa rajawtani wa da'awtani ghafartu laka ala ma kana minka ala amrani. Ya Allah, Ya Adam, kau balagat dhunubuka anani sama thumma astaghfartani ghafartu laka. Wahai keturunan Adam, jika kau memohon padaku, mau meminta kepadaku, mau mengharap dariku lebih dari makhluk lainnya, kuhapus dosa kalian tanpa bertanyakan lagi. Innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ma kana minka fala ubali. Ya Allah, wahai keturunan Adam, ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anani sama thumma astaghfartani ghafartu laka thumma astaghfartani wa lam tusyrik bi syai'an ghafartu laka. Wahai keturunan Adam, jika sampai dosamu memenuhi langit, lalu kau datang mohon pengampunan padaku, kau beristighfar menyesali dosa-dosamu, dan kau tidak menyembah selainku, kuampuni dosa-dosamu. Ya Allah, siapa yang bisa mengampuni dosa selainmu? Jika berpadu seluruh barat dan timur, seluruh jagat raya semesta untuk menghapus satu huruf dalam kitab dosa kami, tidak akan mampu. Namun kau dengan sangat mudah mampu menghapus seluruh dosa itu dan merubahnya menjadi pahala. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat. Ya Allah, mereka yang mau tobat, mau mohon pengampunan, mau beramal saleh dan beriman, kuganti dosa mereka berubah menjadi pahala. Adakah yang lebih baik dari yang maha merubah kesalahan menjadi pahala-pahala? Ya Allah, Kaulah yang maha baik, Kaulah yang maha lembut, Kaulah yang maha berkasih sayang. Ampuni dosa kami yang telah lalu, dan kami titipkan masa depan kami, dunia dan akhirat, agar kau tuntun pada kebahagiaan dunia dan akhirat, kemuliaan dunia dan akhirat, kesucian dunia dan akhirat, keluhuran dunia dan akhirat, kemudahan dunia dan akhirat. Wahai pemilik dunia dan akhirat, tiada yang mampu memberinya selain-Mu. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة وآية الكرسي وثلاث من قل هو الله أحد المعوذتين لا واحد معناها هنا بسبب خصوصا الفقيد الغالي الحبيب العارف بالله علي بن محمد بن سالم بن أبي بكر بن عبد الله بن طالب العطاس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما أهللنا وما سبحنا وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك. اللهم اجعله هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. قدموا النبي الحضر السيدنا شفيعنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ثم الأرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة أجمعين. وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين سيدنا المهاجرين ومحمد بن عيسى وسيدنا الإسلام الأعظم الفقير القدم محمد بن علي بعلي سيدنا عبد الرحمن بن حمد السكار ومن سادات آل علوي بعد الصالحين فخر الجوش حبيب بن سالم عبد بن سالم قطب الأنفال حكمة بن عبد الرحمن الإسلام الأعظم الفقير القدم محمد بن علي بعلي سيدنا عبد الرحمن بن حمد السكار ومن سادات آل علوي بعد الصالحين فخر الجوش حبيب بن سالم عبد بن سالم قطب الأنفال حكمة بن عبد الرحمن العطاس ووالده وأخوانه وأصول فروعه وأولاد أبي سالم بن حسين بن عمر حبيب بن الرحمن بن عبد الله بن ثم حبيب طالب بن حسين بن عمر وأولاده وأصوله خصوصا القطب بكر بن عبد الله بن طالب العطاس حبيب سالم بن بكر وخصوصا الحبيب محمد بن سالم بن بكر والفقيه القائل العارف بالله الحبيب علي بن محمد بن سالم بن أبو بكر بن عبد الله بن طالب العطاس ورسوله خصوصا
المنذر بن فؤاد عبد الرحمن المصاب ورسولهم والدينا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وذكرك علينا أجمعين ولجميع المسلمين والمؤمنين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه واجعل نورا يسعى ويتلالى بين يديه اللهم اجعل فكاكا له من النار وعدا له من النار حجابا له من النار وسترا له من النار اللهم وارفع به درجاته وضاعف في حسناته. الحبيب علي بن محمد بن سالم بن طالب بن أبي بكر بن عبد الله بن طالب بن عطاس أثابكم الله. الفاتحة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. إلى رحمة الله وغفر له جاعل الله بجعل إلى علي محمد بن سالم بن بكر الحمد لله والخلاص إن الله يغفر له ويرحمه ويتسامح الرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وعلومنا نفعاته في الدين والدنيا الآخرة بسر الفاتحة. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر لنا وله وارحمنا وارحمه وتجاوز عنا وعنه وعن والدينا ووالديه واجعلنا واياهم من الذين امنوا بما انزلت على رسلك ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان لا تجعل في قلوبنا